Partidu Demokrátiku, PD, hahú kampaña eleisaun prezidensiál iha munisípiu Aileu, loron 2 fulan Fevereiru, ho situasaun normál. Kuarta-feira, loron 2 fulan Marsu tinan ne'e, militante, simpatizante no apoiante Partidu Demokrata kuaze 3000 partisipa kampaña kandidatu prezidente Mariano Assanami Sabino iha Aileu. Sekretáriu Jerál Partidu PD, António da Conceição, hateten ida-ne'e iha sede Partidu PD, kinta-feira ne'e. Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, António da Conceição, hateten kampaña la'o susesu tanba hetan seguransa másimu durante kampaña loron ida. Husi ne'e tanba kandidatu hotu-hotu hetan be eskoltu, hetan apoiu seguransa ninian ba sira, seguransa pesoál ninian. Ne'ebé só ba de'it maka polísia tolu ne'ebé fó asisténsia seguransa ba kandidatu, mas ami la iha konvoi ami-nian ne'ebé maka, mós la'ós konvoi tanba ami sira ne'ebé maka bá husi ne'e, lideransa ne'ebé maka fó nafatin apoiu ba kandidatu mak bá husi Dili, ida-ne'e ami la presiza seguransa, seguransa mós la bá. I ami fó-hatene ba polísia iha Aileu, hodi hatene dehan katak ami hala'o hela eventu, i dehan ba, ne'ebé seguransa sira-ne'e sira maka hola rasik hanesan ona sira-nia responsabilidade ba nasaun nian. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.